Pa nos ta hopi importante pa mira con nos comunidad tambe ta prepara pa e reto grandi cu nos tin pa reforestacion di nos isla. Logicamente ora di bay reforesta nos isla nos ta bay tin mester hopi mata y nos mester hopi experto tambe con pa cultiva planta y ora cu ta matanan cu ta produci fruta o berdura con ta cosecha tambe y pa mantene e ciclo andando y aki na SPO Santa Cruz sigur sigur tin un joya di demostracion con esaki ta wordo haci y con e conocemento tambe con pa haci esaki di un forma cu e hobennan ta bira entusiasma, e hobennan ta bira forma den e tema aki y canando awe cu e hoofd di scol, señor Thiel, hunto tambe cu meneer Fingal y cu consehero di Ministerio di Asuntonan Social y di Salud, Sonali Acosta. Awe nos ta hañando un rondleiding na SPO, nos ta wak e plantacionnan bunita cu tin, mirando claramente con ta cosecha tambe. Nos ta wak yuca, nos ta wak berehein, nos ta wak tin melon tambe ta wordo cultiva akinanan, un cantidad di berdura. Y esaki pa nos ta hopi importante pasobra nos por conecta tambe e plantacion di matanan logicamente na embellecimento di Aruba pero na e mesun momento tambe na haci nos pais tambe pa locual ta wordo yama internacionalmente ariba nivel di United Nations e food security cu mayan nos por ta produciendo mas di nos mesun cominda for di nos mesun tera. E ta algo sumamente importante y unda nos ta para aki ta e hofi di Palesia Corra di e scol caminda cu ta percura pa e nursery, dus e cultivo di e matanan ya di chikito y nos ta contento tambe pa mira con e studiantenan ta haya e opleiding pa haci e trabou aki. Ta sumamente importante cu no unicamente e conocemento ta wordo traspasá, pero kanando ku señor Fingal nos a sinti ku no únikamente e konosementu ta wordo traspasá, pero e amor tambe p'e matanan, e amor tambe pa lokual nos naturalesa por produsí ta wordo pasá pa e hóbennan i esei ta e garantia ku e programa ku nos tin nos dilanti di perkurá pa un reforestashon grandi di Aruba, perkurá tambe pa mehorá e produkshon di tur locual nos mes por cultiva den nos teranan por wordo mehora den e añanan nos dilanti. Mi hopi contento, nos tin maestronan dedica y nos tin hobennan cu hopi interes pa siña y esaki ta bay garantisa cu e programa di reforestacion di Aruba y e programa tambe pa nos por percura pa nos tin mas plantacionnan pa produci pa cominda di tera tambe lo ta un exito manera cu nos colega Minister Wever, Geoffrey Wever ta trahando tambe ariba diferente ideanan con por desaroya e sector primario di Aruba, tanto nos landbouw, nos tuinbouw y esaki ta un muestra cu nos ta produciendo tambe e hobennan cu por bay traha, carga, guia e tipo di procesonan aki. Contento cu nos ta aki awe na SPO Santa Cruz. Hopi danki. Sembra Speransa!